Ҫитес ҫул Чӑваш Енре 5000 ытла ача шкултан вӗренсе тухать. Вӗсен пурин те патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалла. Анчах та яваплӑ ҫак экзамена тытиччен сочинени ҫырса зачет илмелле. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти иккӗмӗш лицейра пулчӗ. Вӑхӑт 10 сехет. Ачасем парта хушшине вырнаҫса ларнӑ ӗнтӗ. Сочинени ҫырмалли хутсемпе тивӗҫтернӗ вӗсене. Сочинени темисене экзамен пуҫланиччен 15 минут маларах пӗлтереҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем 5 темӑран пӗрне суйласа илме пултарчӗҫ. Класа гельпа ҫыракан ручка тата ӗҫмелли шыв илсе кӗме ирӗк пур. Ытти пӗрлехи экзаменӗнчи пекех телефонпа усӑ курма юрамасть. Тӗрӗслев 3 сехет те 55 минута тӑсӑлчӗ. Сусӑр ачасем вара пӗр сехет те 30 минут ытларах ҫырчӗҫ. Вӗсен сочинени вырӑнне изложени суйласа илме те юрать. Чӑваш Енри сывлӑх енчен хавшак тӑхӑр ача изложени ҫырма кӑмӑл тунӑ. Ытти экзаменри пекех паллӑсем лартмӗҫ. Тӗрӗслев витӗр тухнипе тухманнине ҫеҫ палӑртӗҫ. Раштавӑн 5-мӗшӗнче тӗрлӗ сӑлтава пула экзамен параймасан е тӗрӗслев витӗр тухаймасан нарӑс е ҫу уйӑхӗнче тепре ҫырма май пулӗ. Ун чухне те япӑх ҫырсан патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне кӗртмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков.